Современники Исмаила Гаспринского не всегда понимали его либеральные и реформаторские идеи, а консервативные муллы даже обвиняли в вероотступничестве. Но Гаспринский не просто был верующим человеком, но и подтверждал свои идеи и стремления конкретными делами. Bu adamnıñ altı balası bar edi, biz bilemiz, üç oğlu, üç qızı. Bu adam bulardan ğayrı bir musulman olaraq daa eki balaçıq ala özüniñ qorantasına, yetim qalğan balaçıqlarnı, olarnı östüre, evlendire ve vasiyetinde olarğa belli bir qısım neler vasiyet ete. Er yıl oraza vaqtında Bağçasarayda güzel bir furun bar edi. O furunnı kirağa tuta, bir aylıq parasını bere ve bir aylıq çıqarğan, pişirgen ötmegini bedava isteklilerge dağıta edi. Gasprinskiy bir şahs olaraq kimse o kibi yapmadı. Ne qadar zengin olsa da, aqıllarına da kelmedi bu şeyni yapmaq, Gasprinskiyniñ aqılına keldi. Просветитель многое делал ради выхода своей газеты «Терджиман», зная подход ко всем чиновникам и цензорам, от которых зависела судьба издания, иногда сталкиваясь с критикой по этому поводу. 20 yıllıq, 25 yıllıq yubileyi olğan edi, gazetanıñ yubileyi. Şu gazetanıñ yubileyine o adam bir diplomat olaraq, bir küçlü, bilici adam olaraq ebet añlay edi. Gubernatornı çağırmaq kerek, jandarma başını çağırmaq kerek ve gazetanen, yani gazetanı qapatmaması içün, gazetanı tutmaq içün kerekli adamlarnen qoşulmaq, olarnen munasebet etmek ve aqiqaten bir kere onı toqtatmadılar. Şay etip o adam çağıra edi o banketke, yubiley banketine o gubernatorlarnı hanımlarınen beraber kele edi. Ve bazıda o tekstlerde keçe, Дамам по русскому обычаю было предложено шампанское. Onı adamlar, vay, bu alkogol dep, bu demek musulmancılıq dep qıyamet qoparalar ve şay etip bu adamnı başqa türlü başlaylar qabul etmeye ve köstermeye. Bellesem bir türlü böyle bir aytılacaq kibi bir ayıp degil, aytılacaq kibi bir qusur degil. Onı yalıñız ögrenmek kerek. Ve tarihiy vaqialarnı olğanı kibi qabul etmek kerek.